Апат-ҫимӗҫ хакӗсене ял хуҫалӑх министерстви пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчен тытӑнса куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесех тӑрать. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе правительство ҫуртӗнче канашлура паллаштарчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ен хӑйӗн халӑхне апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерет. Чӑх ашӗ калӑпӑр пӗлтӗртенпе ӳсменпе пӗрех. Ырашпа тулӑ ҫӑнӑхӗсенчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр вара хакӗ кӑштах хӑпарнӑ. Сысна ашӗ тата чӑх ҫӑмарти хаклани те сисӗнет. Пирӗн ял хуҫалӑх министерстви 26 позиципе мониторинг туса пырать. Ҫак апат-ҫимӗҫ продукци ҫине вӗсем ҫинче вӗсем вӑтамран пирӗн Атӑлҫи федераллӑ округран тухмаҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр продукци пӑртак хаклӑрах. Вӑл пӗрремӗш купӑста, хотя эпир купӑстисене туса илетпӗр, но анчах та пирӗн чи хакли вӑл 30 тенкӗ патне ҫитнӗ. Ытти регионсенче 20 тенкӗ те пур, ҫавӑнпа та пирӗн шутламалла ӗҫлемелле хуҫалӑхсемпе. Кунта калаҫатпӑр ытти регионсемпе, чтобы пирӗн пата кунта йӳнӗрех хакпа ҫак продукци килтӗр тесе. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн лавккасенче, магазинсенче сӗт хакӗ чи хакли ытти регионсемпе танлаштарсан. Кунта пирӗн нумайрах ӗҫлемелле, но каласшӑн, пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем хула ҫынсем валли кунта Шупашкарта йӳнӗ хакпа сӗтне сутаканнисем те пур. Ку вӑл пирӗн молокоматсем тӑраҫ. 35 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн хуҫалӑх Ленинская искра кашни кунах сӗтне илсе килет, рыноксенче сутать. Ҫавӑнпа та ку направленипе малалла та ӗҫлетпӗр. Пирӗн тӑрӑшмалла, вӑтамран ирттермелле мар тесе. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисемпе канашлу ирттересшӗн. Унта хаксемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явас кӑмӑллӑ.